Тилегимле салам береме Къарачайдан Малкъаргъа. Юйюмде болгъанча кёреме уллу Малкъар тауладан. Къарачайым, Малкъарым да эки эгиз къарнашла. Ёмюрлени сиз жашагъыз, кюнден кюннге бек жашнай. Кенгде болсам, тансыкълайма таулу къарнаш миллетни. Уллу Аллах арабызда тик этмесин иннетни. Келин келед Къарачайгъа, къыз чыгъады Малкъаргъа. Жарыкъ ойнай, биз тепсейбиз уллу къууанч тойлада. Къарачайым, Малкъарым да эки эгиз къарнашла. Ёмюрлени сиз жашагъыз, кюнден кюннге бек жашнай. Кенгде болсам, тансыкълайма таулу къарнаш миллетни. Уллу Аллах арабызда тик этмесин иннетни. Ёсюп келген тёлюлеге иги юлгю берейик. Салам сеннге, тау Малкъарым, къууанчлада тюбейик. Къарачайым, Малкъарым да эки эгиз къарнашла. Ёмюрлени сиз жашагъыз, кюнден кюннге бек жашнай. Кенгде болсам, тансыкълайма таулу къарнаш миллетни. Уллу Аллах арабызда тик этмесин иннетни. Бюгюн, Аллах айтса, къууанч кюнюбюз. Мен ол къайтхан кюнюбюзню да бери къошама бусагъатда. Къуру 9 май деп неме этмей, айтмайым. Именно къайтып келген Къарачай-Малкъарны. Аллах аллай къыйынлыкъны кёргюзтмесин. Амин, Аллах. Аллах сюйген миллет болсун миллетибиз. Аллах бла бирге не эте эсек да, не зат иш эте эсек да, Аллахны унутмай, Аллах бла бирге, иманыбыз бла бирге болгъан жумушубузну Аллах бла этейик. Этип тебресенг, хар мелоччыкъда уллу немеси болады, смыслы болады. Так что, жашла, жашауугъузда уллу жумушлагъа къатышыучула болугъуз, уллу байрамлада къатышыучула болуп этсин Аллах сизни. Ма былайда жашланы, талай жашны былай белгилерге излейме, ма бу кюн жумушну юсюнде. Къалгъанла да бек сау болугъуз. Ну, ма Къобанланы Мурат, Байрамкъулланы Мурат, Терезени тамадасы. Учкекенни сельсовети къой ийген эди тоже. Андан сора ма былайда Хубийлени Дахир, къайда кеси, туз-дамны, затны жарашдырып, этип айланнган. Андан сора Рустам, Рустам, майна орусну къарты шапасы деп, Терезеде болгъанбыз да, жумушубузну этдиребиз. Тоже ма, не, жарашдырып барысын да. Къалгъанла да, жашла, ма бу ол айтхан адамларыма бюсюреу да этеме. Аллахдан къайтсын ма бу немегиз. Барыбыз да билебиз, бюгюнлюкде мусулманбыз. Ол мусулман жолда барырча этсин. Самый главный олду бизни отличиябыз. Хайуандан бери тюрлендирген олду да. Аллах айтса, ол динни юсю бла уа диннге противоречить этмеген затларыбызны, иншаллах, биз да ма тындыра эте барабыз да, Аллах анда да онг берсин. Къайдам, энди бир адам барысын да жетишдирип бараллыкъ тюлдю. Мен аны айтханым, ма тамадаларыбызгъа айтама. Хар бирибиз былай гитче затчыкъ этип баралсакъ, не обязательно аны айтып айланыргъа, неме этип айланыргъа керек тюлдю. Резко кесим, мен да, былай айтылды эсе, мен да ол затны, мен да бу затчыкъны деп алай ангылагъаныбызча эте барсакъ, Аллах айтса, ол целый иш тынып къалады. Къарачайым, Малкъарым да эки эгиз къарнашла. Ёмюрлени сиз жашагъыз, кюнден кюннге бек жашнай. Кенгде болсам, тансыкълайма таулу къарнаш миллетни.